Nú ætlum við að halda áfram að þátta en nú erum við komið með brot en við skulum bara líta á þetta alltaf sem 2 dæmi. Þegar við erum búin að ljúka við þau dæmi þá skulum við reyna að stytta brotið eins mikið og hægt er. Þannig að við lítum núna á fyrsta dæmið og við skulum bara líta á það sem er hérna upp á striki. Þá sé ég með sameiginlega þáttinn x. Þannig ég ætla að taka hann út fyrir x og svigi. Þannig að x sinnum hvað er cx. Þannig að inn í sviganum byrjum við að skrifa c. Plus x sinnum hvað er dx. Það verður þá d. Og þá er ég búinn að þátta það sem er upp á striki. Færum okkur þá niður. Þar sé ég með sameiginlega þáttinn y. Þannig ég ætla að taka hann út fyrir sviga. Og þá bara hugsa ég nákvæmlega eins. Y sinnum hvað er cy. Það er þá c. Og y sinnum hvað er dy. Það er þá d. Þá lítur þetta svona út. Þið sjáið að svigarnir eru eins og ef þeir eru nákvæmlega eins þá má ég stytta þá. En þeir verða að vera nákvæmlega eins og það má ekki stytta einstaka stærð í sviganum ef þeir eru ekki nákvæmlega eins. Þannig að við verðum bara að gera þetta svona. Ég get sem sagt eytt þessum svigum út af því að þeir eru nákvæmlega eins uppi og niðri. Og eftir stendur svarið mitt x deilt með y og það verður loka svarið. Í næsta dæmi þá er nákvæmlega sama regla. En við sjáum samt að upp á striki er ég með jöfnu sem ég þarf að þátta í 2 sviga, ólíkt því sem við vorum að gera hérna rétt á undan. Þannig að við skulum gera það. Þannig að það mun þá líta svona út. Og upp á striki verður þetta sem sagt x og x, ég er með plúsa báða megin. Þetta verður svona. Undir striki er ég með x plus 1. Er ég með x plus 1. Og í sjálfum sér þá má þetta alveg vera í sviga, það kannski skýrir þetta eins betur út. En nú sjáum við að svigarnir eru allir eins. Það breytist ekkert, ég má strika út sviga á móti sviga. En við verðum að hafa í huga að ég má eingöngu strika út 1 sviga á móti einum sviga. Þannig eftir verður hér stærðin x plus 1 og það verður okkar loka svar.